Sige. Sige. Bigat sa kaliwa, ha? Apak. Kailangan may maapakan ka. Sige lang. Bitaw. Bitaw ng preno konti. Balik ulit. Hawak sa harapan. Nice one. Yeah. Nice lang. Woo. Kaya? Sige. Mabigat. Woo. Okay, 1, 2, 3. Ay. Putang na. Opya. Sige. Yeah. Pahinga lang. Pahinga. Pahinga. Yeah. Yeah. Putang na. Putang na. Putang na. Sige. Tayo. I-relax lang. Relax. 1, 2, 3. Sige. Woo. Hawak ka. Establish muna. Bitaw sa taas. Establish muna. Sige. Sige. Malambot na tuhod. Apak. Relax. Sige. Sige.